Dalbidal Thaini Haikheno Khumulwngni Manaleswari Rath Yatra Chengsawi Rwjakha PTI College Bwskang Simi Dukmali Hati Jora. Arshala Khumulwngni tongko sanglukurok phai manjakmani mokolokalaikha khatung tongthongni bisingtwino Rath Yatra o himlaikha Khumulwngni Tripura salukurok. Tini oro Manaleswari Shiv Mandir Chini Chini headquarter Khumulwngni ngai singoro tini Rath Yatra phai tonglayo ge oro Khorang oro ni Simi imutai nok ni Simi halka Hati Jora jeng sonai ge sowo tai ufilya ini Jora ti aron tongnai 7 din Jora ti aron tongnai halka Hati o abote ufili phai maya Jagannath Prabhu Balaramji tai Subhadraji borok Khorang tamno pinai Rath Yatra ongo boroni kal theke no Rath Yatra ngi phayo oboni kaisa kahini tongo ka bo saibu sabai ase mataironi patmarongno aboni bagai sintini Sri Krishnani no Jagannath avatar abagai jeng belai khemani layo jara Hindu dharma biswasi jara Sanatani dharma jara jeng khai tongnai rok especially jara Hindu dharma biswasi borokno oro khai tini norok joton nugui tongo oro kobangma borok khai sopaija jeng tini rally khai thanglai Rath Yatra soi oro halka Hati Jora jeng thanglai engka oro no jengarono kabunai after 1 week ek sapta nulo taisa fera ro thuinai jeng oro no taisa nahari phaina 7 din ulo Khumulwngni Simi Raju Jamatiani Kokthom Chini Khorang.